Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun B konsidera aktu prátika membru CSPNB grave no hatún imajen Korpu Komandu Seguransa Pesoál nian. Membru Komisaun B iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos hato'o kestaun ne'e ba jornalista Timor Post iha Parlamentu Nasionál, liga ho vídeo ne'ebé virál iha média sosiál, iha ne'ebé membru Korpu Seguransa Pesoál ho inisiál MTZR, eskoltu Diretór Servisu Nasionál Intelijénsia, ne'ebé fó treinu tiru ho kilat no pistola ba xineza ida iha área Tibar foin lalais ne'e. Nune'e membru Komisaun B ne'e husu ba Komandu Jerál PNTL atu toma medidas ne'ebé forte no indisiplinadu hodi investiga motivu ka razaun membru CSP refere fó kilat ba ema estranjeiru sivíl hodi halo treinamentu. No nia tenke responsabiliza, tanba aktu ne'ebé nia pratika la di'ak no grave, hatún imajen korpu CSP nian, ne'ebé fó protesaun ba entidade alta Estadu nian. Nia rekoñese aktu ne'e viola no la kumpre ona lei seguransa nian, tanba polísia no F-FDTL mak bele kaer kilat hodi halo treinamentu ka hala'o servisu. Nia parte rekomenda atu demite tiha membru CSP refere. Kuandu polísia ida mak bá fó fali kilat ba ema sivíl, apalagi ema estranjeiru, hodi halo treinamentu tiru, ne'e grave i krime indisiplinadu. Primeiru, hanesan polísia ne'e indisiplinadu. Segundu, nia atus ne'e atus krime. Maibé prosesu la'o hela, ha'u haree katak horisehik iha Facebook, iha média sira, PNC halo ona, notifika ona nia, ou halo ona investigasaun i depois polísia rasik suspende ona nia i foti ona nia, rekolla tiha ona nia arma sira ne'ebé nia uza hodi bá halo hamutuk ho xineza sira treinamentu. Ida-ne'e grave tebetebes. Nu'udar membru Komisaun B apela ba polísia PNTL, Komandu Jerál PNTL, atu toma medidas ida forte i tenke halo investigasaun, motivu saida mak nia bá fó kilat, lori kilat ne'e bá fó fali ema estranjeiru, liuliu xineza sira hodi halo treinamentu. Ida-ne'e mak tenke buka ninia be verasidade ne'e. Objetivu ne'e saida mak nia bá fó latihan ema estranjeiru i ema sivíl. Ne'e tenke halo. Agora kona-ba hanesan membru CSP, ka ba polísia PNTL, sira tenke foti medidas indisiplinadu i investiga i nia para nia responsabiliza ninia be aktu sira ne'ebé nia halo i ida-ne'e la di'ak, ne'e hatún imajen be korpu CSP nian ne'ebé fó protesaun ba entidade alta sira Estadu nian, ida-ne'e ladún di'ak. I ha'u hakarak husu Polísia Nasionál, liu Komandu Jerál PNTL, atu halo investigasaun i atu hatene objetivu saida maka nia lori kilat, lori sasán Estadu nian, bá fó treinamentu ba ema estranjeiru. Ke la podia ida-ne'e akontese, ne'e grave tebetebes. I hanesan deputadu, membru Komisaun B, apela ba, dala ida tan apela ba Komandu Jerál PNTL atu foti medidas ida forte i depois prosesa nia para atu nia responsabiliza ninia aktu sira-ne'e. I ne'e viola, iha rai ida-ne'e só polísia de'it, só F-FDTL mak kaer kilat. Daudaun ne'e Komandu PNTL foti ona medida disiplinár no suspende membru refere hodi kumpre prosesu investigasaun. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.